sądzisz? Jakie dobre, jak kokos. Jest to Gigancio. W Brazylii okazuje się, że są dwa diesle. Dla starych aut i dla nowych aut. No i co? No i my zamiast się integrować z ludźmi, to do cyrku. Dzisiaj idziemy do zoo. Jedną z atrakcji w Foz do Iguazu jest właśnie park da Aves. Idziemy zobaczyć właśnie tukany, babuszki i inne takie. Zapłaciliśmy za bilet 80 reali. Tak naprawdę zapłaciliśmy 80 reali za jedną osobę, bo dzieci w wieku 5 lat mają za darmo. Do 5 bodajże albo do 6 jest wejście dla dzieciaków za darmo. Więc idziemy zobaczyć, będziemy pokazywać, co jest fajnego. Ciao! Patrz, jaki piękny, podejdź sobie. Chodź tu. Jacie. Jaki piękny, nie? Patrz, jak tamten się przegląda. Jaki jestem ładny. Ola. Cześć, kolego. No i można sobie tutaj oglądać tak ptaszki na żywo. Można wejść. Wchodzi się częściowo grupami. I one praktycznie nie są za siatką. On nie lata. To jest kiwi. Tak się nazywa ten ptaszek. Są krokodyly. My tutaj kokosa kupiliśmy sobie, tak. I Julek pierwszy raz próbuje takiego kokosa. No i jak? Co sądzisz? Jakie dobre, jak kokos. Jak spadnie z drzewa, no to bierzesz go i dajesz rurkę i pijesz i ono jest smaczne. Ekstra. Julek, bo to się urwie. Małpę złapaliśmy do klatki. Król dżungli. Motyl zaczyna od jajeczek. Bardzo fajnie tu tak pokazali, jak to wygląda. Potem mamy gąsienicę, tak? No i potem kokon czwarka. No i ten imago. I potem motyl, tylko że już motyla zaraz zobaczymy, pokażemy. Taki najmniejszy ptak na świecie to jest. Elo! Kupiliśmy kokosy, ale to nie jest takie proste. To trzeba mieć narzędzia, szanowni państwo. Tu mam wiertarkę, rozumiecie? Bardzo smaczne. Ale dzisiaj rano piliśmy smaczniejsze. I to nie był ten zielony, ale w markecie nam polecili ten zielony. I nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Mi bardziej smakują te takie młode, czyli takie bardzo jeszcze szare, jasno-brązowe, beżowe, ale już nie zielone.
Ciekawostka. Wiecie o tym, że od spadającego kokosa rocznie umiera 100 osób? Ktoś dostaje tak w dynię i po prostu umiera. Ale bardzo ciężki jest, więc wcale się nie dziwię. Kochani, jeśli chodzi o podatki w Brazylii, no to jest tak różnie. Dlatego, że po pierwsze, no te podatki niby nie są najlepsze, ale one są z tego co wiem bardzo mało ściągalne. Podatek jest od 0 do bodajże nawet 37%. Zacznijmy od osób prawnych, czyli od spółek. Podstawowy podatek tutaj to jest 15%. Więc nie jest tutaj wcale on taki zły. Natomiast to jest podatek, który jest tylko do kwoty 240 tysięcy reali rocznie i potem on wzrasta o 10% więcej, czyli robi się już 25%. No i to już szału nie ma, zwłaszcza że 240 tysięcy reali, no w sumie nie jest to jakoś mało. No ale nie jest też to jakoś wybitnie dużo, dlatego no jeżeli ktoś by prowadził spółkę, to teoretycznie 240 tysięcy reali to jest dość mało, bo to jest około 200 tysięcy złotych rocznie, to jest poniżej 2 dych miesięcznie, to nie jest wcale dużo. Także no tak średnio bym powiedział. Natomiast osoby fizyczne będą płacić podatek od 0% też do 20, tam chyba 7,5. I to będzie zależało od wysokości dochodów, ten podatek od wysokości dochodów, czyli jest progresywny od 0 do 27,5 i można mieć działalność gospodarczą osobistą, prywatną i wtedy też będzie dotyczyły, te progi będą kalkulowane. To zazwyczaj jest tak, że co zadeklarujesz, to masz, dlatego że tutaj nie ma obowiązku wydawania paragonów, natomiast no wiadomo, dużo osób płaci już kartą, dlatego jest to bardziej ewidencjonowane. Te psy są straszne. Zatrzymaliśmy się na takiej stacji restauracji, aby coś zjeść. Jedzenie nam nic ciekawego, więc wam nie będę pokazał, ale zobaczcie co tu można kupić. Piękne, dwukolorowe jakby, takie trąby z jakiegoś no poroża czegoś, chyba jakiegoś bydła. To mi się też bardzo podoba. Co? Kopytko. Co? Kopytko. Co? Kopytko. I wy myślicie, że to po prostu ktoś tylko wziął i urwał nogę krowie i postawił sobie, bo jest fetyszystą. Nie. Proszę. Tu jest korek. I tu można sobie nalać. Jest fiu fiu fiu? Jest. Ja ogólnie gdybym nie miał problemu z tym, że jestem kamperem, to bym się tu troszeczkę obkupił, bo bym sobie pewnie w pokoju chętnie takie różne poroża powiesił. Jeszcze bym sobie chętnie powiesił taką krowę z rogami. Bardzo mi się podoba. Ponieważ chciałbym mieć palenisko tam u siebie w domku, może kiedyś ze szwagrem wyspawamy, to fajnie by było mieć takie kijaszki, ale to jeszcze mogę sobie kupić u siebie. To nie jest problem. I taką bym sobie... o taką bym sobie pod łóżkiem rypnął. Oj. Lubię takie sklepy. Jak już tak te zwierzęta muszą zginąć, to żebyśmy mogli zjeść, to chociaż zróbmy sobie z kopytka coś, co będzie użyteczne. Jest to gigancio. Jest. Nie mówiłem wam tego jeszcze, ale ogólnie ja z Klaudią mieszkaliśmy w dość małym mieszkaniu i jak już wiedzieliśmy, że wyjeżdżamy, to stwierdziliśmy, że 2 lata się bujaliśmy z tym, albo nawet 3. Remontowaliśmy taką chatkę, drewniana chatka z 1944 roku. No i w końcu przez długie bujanie się wyremontowaliśmy ją i jest bardzo ładna. No i właśnie przez to, że tam jest troszkę zachowany taki drewniany styl i taki staraliśmy się troszeczkę klimatu zachować, to takie rzeczy by nam tam właśnie pasowały, dość drewniane albo takie pochodzenia zwierzęcego. Pasowałyby tam, no. Podobałyby mi się. Dobra, jeżeli chodzi o podatek VAT, nie istnieje tutaj coś takiego, natomiast jest coś podobnego, taki podatek federalny i on troszkę zależy od rejonu i może wynosić od 18% do chyba nawet 7%. I wyobraźcie sobie, że małe przedsiębiorstwa mogą się starać o niepłacenie tego podatku lub płacenie niższe. I nie wiem, czy to nie jest jakoś indywidualnie dopasowywane. Także z tym VAT-em jest tutaj mega ciekawie i mega fajnie. Podatki mamy w takim razie mniej więcej przerobione. W Brazylii okazuje się, że są 2 diesle. Dla starych Audi i dla nowych Audi. Pan musiał zobaczyć mój dowód rejestracyjny, żeby mi powiedzieć, którego ja diesla mam zatankować. Litr diesla, o dziwo,
Też jest różnica, czy płacisz kartą kredytową, czy dieslową, bo jest po 5,24 jak zapłacę kredytową i to wtedy kosztuje no z 4,10, a tak to bym zapłacił około 4 zł, także jest różnica dosążna. Ale zobaczcie, po ile jest paliwo w Brazylii, super, nie? Aha, no i gada do mnie, kurwa, mówię, gadasz po angielsku? Nie. Po hiszpańsku? Nie. Tylko po portugalsku. I gada i napierdziela, ja nie wiem o co mu chodzi, no ale żeśmy się dogadali, bo mu pokazałem dowód rejestracyjny i jakoś to ogarnął. Wszyscy są bardzo tutaj mili. Zobaczcie, ile tu jest wlepek, jakieś takie kultowe miejsce chyba. Patrzcie, no więc nie może zabraknąć też naszej. Gdzie tu jest troszkę wolnego miejsca? A, tutaj. Ale tu jest chica chiquita. Olha esse da Chica aí. Chica está, Mam ją zasłonić. No a Chica dobra. está apagada. Okej. Não tem identificação nenhuma, né? Aí, ó. Ui, vai ficar legal. É, pode ser. Aí, ó. Lá da Polônia, nosso amigo. Ó. Si. Perfekto. Jest. Obrigado. Muito legal, né? Chciałem wam pokazać, że z beczek można robić piece. Piece turystyczne, które służą do gotowania. Zaskakuje mnie ta Ameryka pod kątem pomysłowości i funkcjonalności rzeczy, które u nas są niby szrotem. Zajebiste. Rozbiliśmy się pod cyrkiem. Jest tutaj taki jakby darmowy kemping na takim olbrzymim parkingu restauracji. I to jest do tego stopnia, że jest miejsce do wyrzutu jakby nieczystości, zatankowania wody, podpięcia się pod prąd. Także jest tak bardzo przygotowane. I co jest? Piłam, ale ty mi mówisz tak. Weź, zapytaj się, czy jest ten występ, nie? No. Jak ja mam się zapytać, jak oni tu nie mówią po angielsku, tylko po tym portugalsku? Nie wiem. Nie możesz już tak zostać, więc kupiłam na Centralo. Na miejsce plety. Nic nie zrozumiemy, dobrze, że to nie jest tylko do rozumienia, tylko do widzenia, więc chociaż tyle. Szedłem do kampera po kamerę i widziałem, że integrują się tam, że palą ognisko i ogólnie Klaudia zajęli na miejsce swoją drogą. Mówiłam, że przestawić od razu? No i co? No i my zamiast się integrować z ludźmi, to do cyrku. Agradecemos a presença de todos. Mais rápido! Rápido! Była tutaj integracja kamperowiczów. Ognisko jeszcze się pali fajnie. W ogóle ta Madaloso to jest tutaj cały kompleks tego wszystkiego. Oni mają po drugiej stronie ulicy knajpy. Tutaj mają Madaloso Express, gdzie możesz na szybko coś tak wziąć, wręcz jeszcze drive tam chyba jest. Tu jest przecież wielka restauracja z salą bankietową i weselną. Tu jest miejsce dla kamperowiczów, jest przeolbrzymi parking. Cyrk, z tego co wiem, też jest ich, więc ogólnie bardzo muszą być to przedsiębiorczy ludzie. No jest to ciekawe. Jest to ciekawe. A tu jest bardzo fajnie. To jest żywy czubaka. Wiecie co jest super? Że można sobie obciąć paznokcie tak, że leci to na ulicy i nie trzeba tego zbierać. Fu.
Matko Boska, ten nasz tato to jest po prostu człowiek lasu, kurde.